So there's blue ribbon for us to lead with, another ribbon. Okay, so we're gonna bring the blue ribbon out. You're gonna wave it, you're gonna wave it. Are we good? Can I hug you, Annie? Can I hug you? No. ʻIo, fakamālō atu. ʻI he fakatau hiva, tāpuakiʻi e founga malaʻe ʻo ʻAkosita. Pea ko e kiʻi lotu nounou pē te u fai. ʻI e ʻAkosita ʻa e ʻuha, kae leva kuo fai, kuo tuʻu hifo hono fala kilekile. 191 ko e mita 68. 191 ko e mita 68. Tangata ke ke ngāue, ʻoua ʻe fakahāue, kae fakavavevave, ʻoku tuli ʻa e mate, ʻoua naʻa mohe, ofi ngata e ngāue. 191 mita 68. Tangata ke ke ngāue, ʻoua ʻe fakahāue, fakavavevave, ʻoku tuli ʻa e mate, ʻoua naʻa mohe, ofi ngata e ngāue. Tangata ke ke ngāue, ʻoua ʻe fakahāue, kae fakavavevave, ʻoku tuli ʻa e mate, ʻoua naʻa mohe, ofi ngata ʻa e ngāue. Ngāue ʻo fai ke maʻu ʻa e tāpuaki maʻau. Ngāue ke hulu atu, ko ia pē ʻe toe maʻu. Sio ki he ʻamui atu, ofi ke tā e tapu. Ngāue ʻo fai ke maʻu ʻa e tāpuaki maʻau. Ngāue ke hulu atu, ko ia pē ʻe toe maʻu. Sio ki he ʻamui atu, ofi ke tā e tapu. Ngāue ʻo fai ke lava, ngaohi ʻa e ngoueʻanga. Tafi ʻo ʻai ke maʻa ke lava hota ngafa. Pea ka tō ʻa e laʻā, kuo lava e lakanga. Ngāue ʻo fai ke lava, ngaohi ʻa e ngoueʻanga. Tafi ʻo ʻai ke maʻa ke lava hota ngafa. Pea ka tō ʻa e laʻā, kuo lava e lakanga. Pea ka tō ʻa e laʻā, kuo lava e lakanga. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko homau Tamai taʻengata kae ʻofa. ʻOku fonu homau loto ʻi he fiefia pea mo e fakafetaʻi. Tāpuaki lelei ʻo e moʻui kuo ke fakaʻinasi ʻaki kimautolu ʻi he houa pea mo e moʻui. Neongo e ʻalotāmaki ʻa natula, ka naʻa mau lotu, kole mo fai ki hoʻo ʻAfio. Ke fakafaingamālie ʻa e ʻaho ʻo e kaunanga ni. Ke fai ai siʻono fakahekeheka ki hono ʻapi. Moʻoni e lotu. Mālō, koeʻuhi ʻoku mau ō mai ʻo sio ki homau tākotoʻanga. Naʻa ke folofola mai, ko ʻemau moʻui, kuo pau ke mau mate. Kuo pau ke mau foki ki he efu, he ko e efu pē ʻa kimautolu. ʻOtua, ʻoku mau lotu ki he ʻAfio na, tāpuaki mai ʻa e siʻi kaunanga ni. Mo e teuaki ʻo e fakahekeheka ʻo e meʻa fakaʻeiki ʻo e kaunanga ni. Ko ʻemau lotu ʻe Tamai, tāpuaki pea ke fakamonūʻia. Ko eni kuo mau fakalavalava homau fatongia. Kuo mau fanongo he fili kuo mau saame ai. Taimi ke fai ʻemau ngāue, tō ʻa e laʻā, ʻikai toe lava lakanga. ʻOtua, ʻoku mau lotu kiate koe, tāpuaki ʻa e fahu kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa. Tāpuaki ʻa e tanuʻanga ni. Mo kinautolu kotoa pē ʻoku nau tākoto ʻi he tanuʻanga ni. Fakamolemole tāpuaki pea ke fakamonūʻia. Faifai ange ʻa kuo veteki kimautolu ʻi he nofo ni. Fakamolemole fakafoki hao kimautolu ko homau ngaahi fokoutuaʻanga. Fai ai pē hono fakatapui kimautolu mo kinautolu ʻoku mamata mai pea mei he ope. Kae ʻumaʻā e ongo mātuʻa ni, ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻa ʻo taʻengata. ʻI he kelesi ʻo homau ʻEiki ʻofa lahi, ʻOtua Māfimafi, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo tōtapu ʻo e ngaahi ʻaloʻofa, nofoʻia ʻa e fāmili ni ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻa ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Okay. mo e kelekele ʻEiki ni. Fakatapu ki he Toluʻi Tahi ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi loto langi. Fakatapu eni kia Houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Fakatapu atu eni ki he fahu. Fakatapu ki he sola mo e vūlangi ʻoku tau ō nuku ʻi he malaʻe ʻeiki ko eni. Kae ʻoatu e fakamālō lahi atu kia moutolu kātoa ʻoku mou lava mai ke tuku e meʻa fakaʻeiki e kiʻi taʻahine ko eni ki hono tanungaʻanga. Pea ʻoku ʻoatu ai e fakafetaʻi mo fakamālō atu kiate kimoutolu he ʻaho ko eni. Ko e ʻosi pē eni, pea mou meʻa atu ki he falekai ʻoku ui ko e Wake Lusso Italian Restaurant. ʻE ʻosi ʻa e tanu ʻa e kiʻi taʻahine ko eni. Mālō.